Cin cineál coolra a go tainmhaí bheith deiste? Rinne me sé céim sna tanchaí sa goláisteáil scoile Mália Clia. Rinne me staidir ar an Gaeilge agus ar a Bhraincis agus chaime bliain amháin ar Erasmus sa Frainc dúsgurt na Fraince i Lille na Fraince don bblion Erasmus sin. Inistain faoin obair dhéanaan tú ó le go le agus tú gobar mar eiste thir sa Roiséil. Mar sin in áirtíocht an eistechan sé an príomh chóirm a bhíonn ná an reachtaíocht a bhíonn sa bhla ag an Gomisiún Orpach aistú go Gaeilge. Chomá leis an obair sin bíonn rudí éagsúla ar siúlainn mar shampla bhí muid ag aistú na Stephen Grace an ar fad atá ag an Gomisiún agus chomá leis sin bíonn muid a lé le cursaí téarmaíochta mar shampla bíonn an deisen bheith a breanú ar an liste a bhíonn ag an coiste téarmaíochta agus moltaí dhéanana faoi na téarmaí atá ábhla acu sin. Má dulum héin tá simime me gursaí technoliaachta agus is me sin an choragraí technoliaachta san éanad gus mar chuid den chóirm sin bhí me ag agrú cursaí eilena nuair a bhíonn spógarí eistechan nua a thuirt isteach agus chomá leis sin tugaim cóirle agus déanam iarracht cabhrú le daoine má bhíonn feidhmí technola acu. Agus cadiad na deisina eilúna ar tar fáil dámh sinna tu gobar mar eistethirí a gin de institútí an Aontais Eorpaí. Tugtar go leor deisina chuit eilún sa choirtaíon in áirtíocht an eistechan is minic go dagan sanálathe isteach ó na háirtíocht eile mar shampla sanálathe i gcursaí eacnamaíochta nó i gcursaí talmhaíochta agus déanann siad cur láthair faoin obair a bhíonn sarsúil acu sna háirtíochtaí sin. Chomá leis sin tugtar go leor deisinaí chun teanchaí ólam chuirtar go leor ranganí ar fáil freisin ar féidir freastal leadab. Agus cé go minic bhíonn deis go teachthála go héireann? Sin rud eile is fiú a chuine le gaoine sna léanta seo is dói níl an bhroise cho fada sin i gcéan. Níl seach orlach le nó níos lúna sin in Etsan agus bíonn go leor deisinaí go leháile a bhíonn an fáin sin ort. Is féidir go leháile le Aer Lingus nó le Ryanair an bríomhar airport a Zaventem. Go páirceanta is dói bíonn sé go leháile beidir cúpla sa mbliain. Bhfuil obair an eistethirí samúil nó anéthe ghfuil cuideaí leadúna go leor? Sin cheiste a thar bheith ag ragart is dói go mraithann sé go mór ar an duine tá daoine an nach máóba a chorbh agus i cheapan gur obair thar bheith leadúnacha tá. Ach go páirceanta is bralam héana. Domsa sé an gné taide den obair is mó chum héin séán bíon deisiat bheith a fálam a gcónaí faoi ábhar éagsúla bhíonn san aistú. Tá coinneolathe ibre den scatha baint le pásta na eistethirí an bhfuil? Cínta is donna daine a bhfuil postbúnach go mar eistethirí sna institútí tá na coinneolacha ibre thar bheith má. Tosú leis an tuarastal héin tá tuarastal anmhathe go leis an post. Is féidir brandú ar líana ar Stephen Grace an áirtíocht an eistechan agus feice tú an scála pá atá gceist an sin. Ach is cumarta sé seo atá díirithe ar dhaoine arcú ar ag an rád AD5 agus ag an rád sin bheithe tosú amach ag oscin €2,200 is seacha do lámh chuil a bhí agus chomá leis sin má tá tú pósta nó má tá páistiad bíon lúnta síale i gceist agus bíon léonta siire flathúla an freisin. Bhfuil costas máireachtála ard sa Roiséil agus Luxembourg? Ní mór an chur amacham ar Luxembourg agus measam héin gohfuil an costas máireachtála baganí níos éideann sin ná mar atá sa Roiséil héin. Ach i gcomparáid le Baile Clia is dói nach bhfuil sé chodonna céanna. Tá an Roiséil chosal le 4 bith tá áitsachaíán go háirí sa gceantar Orpach beidir atá thar a bheith costasach ach má tá chur amach ar an gcathair tá áitsacha eile sa gcathair nach bhfuil cho costasach céanna. Níor a ghfuil síolmáid sóisialta acu sinna tu gobar san institútí Orpatha? Cínta is chathair thar a bheith éilchultúirtha atá sa Roiséil. Tá daoine ann ó gach cearn don Aontas Orpach agus bula tú le daoine ó áitsachaí níos buidí géan freisin.
Tá pobl láidir go leor Gréigóirí an agus tá óíomh an síl sóisialta de freisin. Tá club Chumann Lucha Scéalán atá thar bheith go láidir agus bíon an túfas ar siúil sa mar seil héin go háirí sa saoire bíon go leor féilte an, bíon féilte scanán an, bíon féilte ceol, bíon go leor i go raibh.